Furðudýr vikunar er snoðnaga, stundum kölluð snoðrotta. En þetta eru nagdýr sem lifa í Austur-Afríku upp undir 8-9 cm lengd. Þær éta eins og flest nagdýr, rætur og aðra plöntuhluta. En það sem er algjörlega einstakt við snoðnauguna er að hún lifir eins og félagsskordýr. Það er að segja maurar eða termítar eða jafnvel býflugur. Það er eitt kvendýr sem gefur frá sér ákveði hormón sem gerir hinn kvendýrin ófrjó. Þannig að hún er svo eina sem getur eignast unga. Síðan skipta hinn dýrin með sér verkum. Sumir er í því að grafa göng og afla matar, koma með mat fyrir drottninguna og ungana. Síðan eru verðir og síðan eru ákveðin dýr sem að sjá að passa betur upp á ungana. Þannig að þau skipta algjörlega með sér verkum og það gengur allt út á að ala upp ungana fyrir drottninguna og vernda hana. Þeir eru því sem næst hárlausar, tennurnar svona fyrir utan munnin, það hjálpar þeim að grafa. Þeir geta grafið með framtönunum án þess að vera munnin opinn, þannig fá þeir ekki moldi upp í sig. Og þær búa til gangnakerfi þar sem þær leita mat. Þessi göng þeirra eru á kannski 20-30 cm dýpi. Og þau kom ekkert oft upp á yfirborðið.